a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste un cielo. Hermanos, hermanos queridos, hoy día, no sé, todos los días cuando fiestas especiales, uno se siente bien, se siente contento, uno es más devoto de una cosa o goza más con una fiesta que con otra. Pero hoy día es la exaltación de la Santa Cruz, esta cruz maravillosa, que mucha gente dice que esa cruz, que cómo es posible que pueden andar colgando en el cuello con una cruz, que es el martirio, que es el sufrimiento. No. Para mí esta cruz no es sufrimiento, es una alegría, es un ando con amor, porque es la muestra de alguien que me amó y me ama y me amará siempre. Y ojalá todos lo tuviéramos y todos lo viéramos y la respetáramos y la veneráramos como eso, como un signo del triunfo, no el signo del fracaso. Este es el signo del triunfo. Por eso da tanta pena cuando tú de repente lo ves que anda colgado por aquí, por allá, y que no lo tienen por amuleto. No, es algo que si tú lo llevas, demuestre que eres cristiano. El otro día me gustó, fui al doctor, y bueno, preguntando de cosas, yo le dije, bueno, yo no sé si ustedes son católicos o no, para contarles lo que yo hago. Sí, me dijo, ya me di cuenta que es católica, me dijo, por su cruz. Qué bien, colegio. ¿Te das cuenta? O sea, ahora mi comportamiento y lo que yo hablé con él, ¿lo habrá dejado? Así, mira, es católica y cumple o lleva al Cristo ahí en el pecho por puro adorno. No, es que no te dé vergüenza andar con la cruz. Qué grande, qué chica, qué demás. No, hay muchas cruces. Lo importante es cómo lo llevas, lo que te... Para mí es mi signo, para mí es mi todo. Y yo por eso te digo, hazlo. Es el signo del triunfo, no de la derrota cuando te digan por ahí. Y con mucho amor, ojalá tengas en tu casa, ojalá lo tengas, pero venerada, con amor, porque es Cristo, triunfó, está ahí, es el amor presente. Y mira, acá, como ya hemos usado varias veces, el santoral, ya mira lo que dice, que es algo sobre la exaltación de la Santa Cruz. Dice, esta fiesta se celebró por primera vez en Jerusalén el año 335. Recordemos que Santa Elena fue la que luchó y ella hasta que encontró la cruz. ¿Y cómo supo que eso que se venera ahí en la capilla de la exaltación de la cruz es la cruz? Porque encontraron en el lugar tres cruces. Y ella, para saber, a enfermos les colocó que tocaran la cruz, y una solo fue el que se sanó, y lógicamente es la cruz del Señor. No porque se le ocurrió 1, 2, 3, cauchipún, no, el milagro, la fe, y eso es lo que nosotros nos mantiene. Y dice, por eso la cruz es el símbolo y compendio de la religión cristiana. Y los mismos apóstoles presentaron siempre a Cristo crucificado. Así de simple. Así de simple, hermano querido. Pero así de grande también, ¿cierto? Así de grande, de fe, de esperanza, de defender esta cruz que hoy día la quieren sacar. No, hay que sacarla por ahí. En algunos países le pagaban a los funcionarios de los hospitales para que sacaran la cruz, porque hay que respetar. Pues yo no creo, ¿por qué me tienen la cruz? ¿Y por qué no respetan al que cree y tener la cruz? Si tú no crees en la cruz, sencillamente no haces nada, pero no tienes por qué quitarle al que sí cree. Así que, ojo, ¿cómo estamos nosotros, con esto de la cruz, si la tenemos o no? Y mira, aquí en Juan 3, ¿qué nos dice sobre la cruz? Lo mismo que Moisés levantó la serpiente de bronce en el desierto, el Hijo del Hombre tiene que ser levantado en lo alto para que todo el que crea en él tenga vida eterna. A su bendito nombre,
sea la gloria, a su bendito nombre sea el honor, a su bendito nombre la alabanza. Santo Cordero de Dios, a su bendito nombre sea la gloria, a su bendito nombre sea el honor, a su bendito nombre la alabanza. Santo Cordero de Dios, Santo Cordero de Dios, Santo Cordero de Dios, a su bendito nombre sea la gloria, a su bendito nombre sea el honor, a su bendito nombre la alabanza. Santo Cordero de Dios, a su bendito nombre sea la gloria, a su bendito nombre sea el honor, a su bendito nombre la alabanza. Santo Cordero de Dios, bendito nombre sea el honor, sea todo el honor, a su bendito nombre la alabanza. Santo Cordero de Dios,